Ég Ása Steinas og velkomin í Ríki Vatnajökuls. Í þessum þáttum þá ætla ég að vera ferðalagi Vatnajökuls þjóðgarðinn og skoða allt það sem í boði hérna, gönguleiðir, náttúrulegar, matur. Sem ferðaljósmyndari að þá eyði ég miklum tíma að ferðast Ísland. Þannig að vonandi verður þetta bara skemmtilegt og fræðandi og einhverjar skemmtilegar uppákomur í leiðinni. Þannig að komdu með mér á ferðalag.